Pathian bia ruahṭi dingah kai thimmi Baibal Cathiang hmun hnih ah ka rak rel lai i cuticun Pathian bia lei ah kan lut hna lai. Pakhatnak ka vun rel duhmi cu Lamkaltu dal 20 caang 28 ka vun rel lai. Lamkaltu dal 20 caang 28. Nanmah lila kha i veng u law nan zohkhenh awkah Thiang Thlarau nih an pekmi hna tuurun kha ṭha tein va zohkhenh hna u. Pathian nih amah Fapa thihnak thawngin amah ta ah aa sermi Khrihfabu tuukhal kha si ko u. Pathian nih amah Fapa thihnak thawngin amah ta ah aa sermi Khrihfabu. Cun Efesa dal 5 caang 26 in ka vun rel lai. Efesa dal 5 caang 26 in kan rel lai. Khrihfabu cu ti in thiang tein a ṭawl hnu ah Pathian sinah a bia in a pek. Cu ti a tuah cu Khrihfabu kha i dawh te le thiang te le sawi awk zeihmanh um lo le dawhlonak le sawngkawrnak zeihmanh um lo le tlinlonak dang zeihmanh um loin amah sin lila ah khan pek a duh caah a si. Bawipa nih a bia kan dihlak caah thar in thluachuahnak kan pek piak ko seh. Kan secretary nih khan thawngthanh ding a pawimawh ngaingaimi, a biapi ngaingaimi pakhat ka philh i nangmah nih thawngṭha chung na luh hlan deuh ah rak ka thanhpiak ṭhan ko tiah a ka nawl i cucaah cun mah khakha ka rak that lai i i cinken hram u tiah kan nawl hna. Cu cu zeidah a si tiah cun a luan ciami March thla dongh lei i Kawlram ah li aa hninh tikah khan Naypyidaw Chin Baptist Church timi kannih kan rianṭuan hawi kan pa simi Reverend Timothy Pa Hrang i a Khrihfabu an biakinn kha dot thum a si i a ningpi in a cim i a rawk dih. Cun Khrihfabu hi member dawng 160 le dawng nga hrawng an si i cu chungah cun dawng hra lawnglawng hi an inn a him i dawng 160 dengmang hi an inn um ngam lo le cun um awk ṭhalo in a rawk. Cucaah cun lampawng hna ah hmun a remnak paoh khan deu an i sak i cuticun khua an sa. Zuanhnawhtu tam ngai an ngei ko. CBC USA zong nih an kan zuanhnawh ko nain kan rawhralnak hi a fah tuk caah zeiti si hmanh ah keimah zong Lautu miphun Lautu tefa ka si i Zophei Lautu timi cu unau kan si caah ka pumpak bochannak le tlaihchannak lungthin he zeiti si hmanh ah US ummi Zophei Base Church pawl nih hin special tein thlacamnak rak kan ngeihpiak u law hika hi caan te ah hin kan ca thla nan cam pah in thawhlawm te nan ti khawh tawk tein rak kan kholhpiak u law nan ngaihchiatnak kan in hrawmpi hna, thla kan in campiak hna tiah kan sinah nan dawtnak nan langhternak lai zaangfah kan nawl ko hna tiah ca rak ṭial i a Khrihfabu ah hin Kachin zong an um, Karen zong an um, Kawlram chung i miphun kip kha an um i Chin miphun kha an tam deuh i khakha Chin Baptist Church tiah an i ti i Karen Kachin zong nih khan khika i ummi nih khan an va fuhmi hna kha si i a langhtermi cu zeiti si hmanh ah hiti i thazaang nan chuah i nan kan dawtnak an hmuh tikah kanmah lawng kan si lo, kan miphun hawi nih an kan umpi tiah an lung a hmunh lai caah hin kan harnak kan tei deuh lai. Cucaah CBCUS nih an kan zuan hnawh lio ah thawhlawm te hna nan pek cang ti kan theih. Sihmanhsehlaw a hleice in zaanghlei rak cawi hram u law rak kan zuan hnawh hram ko ti kha caah cun a langhtermi si. Mah kha EC upa kan pale nih an ceih tikah khan a siril ma cucaah cun June ni riat ni zing thawhlawm ah hin a hleice tein anmah caah thawhlawm kholhnak le cun thlacampiaknak kan ngei lai. Cu tikah cun Khrihfabu hna thawhlawm nan i ken tikah uakhluak deuh in rak i ken hram u tiah kan forh hna lai ti kha si. Mah kha kan secretary nih khan a vun philh sualmi cu si i Bawipa remruah zong si kho men. Pastor te nih nan chim ahcun vai an i cinken deuh lai ti phun khin a ruat pah le kei hi hi bantuk ah hin mawhchiat hmang ngaingai mi ka si i hi bantuk miharsa hna nih rak kan bawm u tiah an au lio i a hna aa chehmi na si ahcun nangmah na au ve tikah khan Bawipa nih a hna an phihpiak ve lai, an theihpiak ve lai lo ti kha phungthluk bia um caah kan u kan nau an si, harsami an si, an biakinn a rawk dih, umnak inn ngei lo in an um. Kan inn kan lo te hi zoh tuah u, zeitluk in dah an i dawh i an ṭhat, zeitluk in dah kan mawṭaw te hna an miltor. Hi tluk biakinn ṭha ah nuam tein kan i pumh lio ah kan hawi Naypyidaw Chin Baptist Church Khrihfabu hna cutluk har ngai in an um lio i fangkul te 30 50 100 te kha ni ah na rak chuahpimi nih anmah a lawmhter hna lai, an zumhnak a ṭhawnter lai, thluachuah kan co lai, anmah zong lunglawmhnak thluachuah an co lai. Cucaah Hlaphuahtu nih ngaihchiatnak kan i hrawm, thilri zong kan i hrawm, cu bantuk Bawipa phung kan zulh, thluachuahnak kan hmuh cio ti bantukin Naypyidaw kan unau Chin Baptist Church pawl caah hmaizarh cu a hleice bakin thawhlawm kan i ken lai. Na philh sual nak hnga lo atu te hin na thinlung chungah ca ṭha tein i ṭial law diary zong ah khan i ṭial law na philh sual pingpang a si ahcun na kiar hnu pumh na lawi hnu zongah a thaizing zong a pek ṭhan khawh si lai. Zun thla chung kha cu kan in ngan te ko hna lai i a tlamtling cang ti tikah kan kuat te hna lai. Kanmah EC nih kan zumhnak ahcun thonghra cu a chuak ko lai tin khan a tlawm bik mu na khen kan ruah caah member 500 600 kan i pum i fang nga cio 50 cio hna kan i ken siah khan cun tam ngai chuak ding si caah dawtmi Khrihfabu hna cucu biatak tein keimah zong vun thanh chih ka duhmi a si i ka sermon tlawmpal mah kha a si ve timi zong kha chim ka vun duhmi si. Siahcun Pathian bia kan relmi ah khan kan lut hna lai i nihin chun ah tlangtar phun in ka duhmi cu a ngan a dammi Khrihfabu timi hi si. A ngan a dammi Khrihfabu a healthy church timi kha si. I Khrihfabu hi zeidah a si ti hi mifim tampi zong nih an chim i holh lei a thiammi hna zong an chim i a phunphun in khan an chim tikah a fiang ngaingai nain nihin chun ahcun Baibal nih Khrihfabu hi zeidah a si tiah a chimmi kha tlawmpal in ka van chim ta lai. Atu lamkaltu pakul 28 ka rak relmi ah khan Khrihfabu cu Pathian nih amah Fapa thihnak thawngin amah ta ah aa sermi si a ti caah hin Khrihfabu hi aho ta hmanh si lo Pathian ta si ti kha Baibal nih kan cawnpiakmi si. Zeitindah Khrihfabu cu ser si? A Fapa Jesuh Khrih vailam cung i a nunnak a pek a thihnak thawngin cu Khrihfabu cu ser a si timi kha Cathiang nih a kan cawnpiakmi kha a si. A pahnihnak ah Khrihfabu cu zeidah a si timi kha a pahnihnak ka vun relmi Baibal ca kha si. Efesa dal 5 caang 26 in 27 kar ka relmi kha si. Pathian nih hin cu Khrihfabu cu ti in thiang tein a ṭawl te. Zeicahtiah cun dawhlonak le sawngkornak le cun sawi awk zeihmanh um loin thiang tein a um khawh nakhnga ca dingah Jesuh Khrih nih ti thiang in a ṭawl i a Pa sinah a pekmi a si a ti caah Khrihfabu cu aa dawhmi Khrihfabu cu limhang a ngeimi a thianghlimmi a si timi hi Baibal nih a kan cawnpiakmi kha kan hmuh khawhmi a si. A pathumnak ah Efesa dal khat caang 23, Kolos dal khat caang riatnak ahcun Khrihfabu cu Khrih i a pum a si tiah a ti. I hihi a fiang tuk i ka duh ngaimi si caah kan biakinn zong an ka chim tawn i cawnpiaknak an ka sawm hnih khat tik zongah Khrihfabu Khrih pum a si timi hi drama phun in ka chim tawn. I cucu kan pum hi kan zoh tikah ṭengnge tampi kha pum khat chungah khan an umṭi i cu vialte hna cu i ṭhian lengluang loin pum chungah khan i daw tein an umnak kong kha Paul nih Rom dal 12 chungah a rak kan chimhmi kha a um i cucaah Khrih Khrih pum a si. Nihin hi ZBC Khrihfabu kan timi hi nan mitthlam ah cuanter dingah ka duhmi cu Khrih a pum a si i nangmah keimah pumpak cio hi hika i kan pum ṭeng i ummi kut le ke le mit le hnar le kan pum chung i kan organ vialte hi kan si timi kha kan thinlung chungah nan cuanter dingah chim ka duhmi si. A palinak ahcun Khrihfabu hi Pathian miphun thar a si ti. Mah hi te hi nihin chun ah ka focus duh ngai. Zeticun Bible ca chungah hin Efesa dal hnih caang 12 in kan rel si cun Judah mi le Jentail mi kha miphun pakhat ah a ser hna thawngin Khrih nih kannih cu daihnak a kan pek. Anmah a ṭhentu hna vanpang ral a siter pengtu hna kha a pum hrimhrim in a chimh. Judah phung kha a nawlbia vialte le a phunglam vialte he khan a hrawh. Cu ti a tuah cu hi miphun pahnih hna chung hin amah he aa pehtlaimi miphun pakhat a thar ser i cuticun daihnak umter kha a duh caah a si. Nihin hi Khrih nih vailam cungin a thihnak thawngin Judah mi le Jentail mi aa ral ngaimi kha miphun pakhat ah a ser hna i amah he aa pehtlaimi Pathian miphun ah a ser hna. Mah cucu Paul nih fiang tuk in khan a pemh tikah Kolos dal thum caang 11 chungah hin a chimmi cu cu a phi chuak cu hi si. Jentail mi ti um ti lo, Judah mi ti um ti lo, cuarpar tan mi ti um ti lo, tan lo mi ti um ti lo, miluat sal ti um ti lo, mihrut sitian mi ti um ti lo, zeizong vialte cu Khrih a si ko i zeizong vialte chungah Khrih cu a um ko tiah a ti. Cucaah dawtmi u le nau hna, nihin ni hi ZBC kan timi Zophei Baptist Church le kan ti lengmangmi ZBC hi Pathian miphun thar kan si ti hi kan fian ka duh ngaingai. Pastor te zong keimah zong cu kai tel ve i Kan bu chungah min aa lomi kan um. An a palh sual lai kan ti i tuzing kha Bawi Hnem Par timi kha mai ti a vun i tel tikah nungak a si lai ti phun ruah si. Bawi Hnem Par kha pakhat aibur kan fanu um i nutung si. Ahodah si lai ti kha kan hlat kho ti lo i tuzing kha solo kha a nilmi si. Simon pa nih cun an a palh sual lai ti i Bawi Hnem Par aibur tiah a ṭial. Tu khawh in cun mah kha ṭial hrimhrim ti lo ding. Bawi Hnem Par pakhat kha tuan deuh i chat member a si ahcun Bawi Hnem Par A kan ti cang lai. Cun a hlun deuh vak a si ahcun Bawi Hnem Par B kan ti lai i a pathum zong kan si fawn ahcun Bawi Hnem Par C kan i ti lai. Cucaah A sami nih A ka si ti aa theih lai, B sami nih B ka si ti aa theih lai, cun C sami nih C ka si ti kha aa theih lai i nanmah vialte zong nih A cu anih si, B cu anih si ti theih kha nan i zuam lai. Aibur, Leitak, Phaikhua, Cawngthia, Hmawngtlang, Lawngtlang, Vuangtu, Zephai lo cang seh. Mah cu Khrihfabu si. Ni nih ZCA pawl zong warning ka pek hna. A ṭanh ngaimi ka si. ZCA thawktu zong kai tel ve. Zophei tournament timi hrimhrim um ti hlah seh. A khua khua in bawlung chuih kan i zuam i kan i vel. Velhnak ci pe kan tuh ko cu. Hika US ram kan phak ahcun US citizen pei kan si cang cu, American hmanh pei kan si hi. A cu lak lai i phaikhua zephai vuangtu eh mah hna kan ṭhawnter ṭhanmi cu Khrihfabu a sullam hrimhrim kan pep lo. Dawtmi le nau hna, hihi a si ti awk si lo. Judah mi le Gentile mi cu an ral tuk, an i hua tuk i ui le me an lo. An i chawn duh lo. Judah mi nih Gentile mi hmuh ahcun lamken in a hrial. An ti an din piak duh hna lo, an hrai an tongh duh lo, an inn chung an lut duh lo. Cu tluk aa ralmi cu tluk Jesuh Khrih vailamtahnak chung i a thihnak thawng in an miphun sinak kha a hrawhpiak hna i miphun thar amah he aa pehtlaimi miphun a ser hna cu. Cucaah nihin hi Zophei Baptist Church ah miphun kan um lo. Zophei zong miphun si bal lo. Chin miphun ah kan i tel ve ti nan theih lai. Bual peng, Vailam tlang, Khualhring tlang ti he khin ai lo ko. Cucaah Zophei min kan lakmi hi Zophei area chungah a ummi khua hna kha hmunkhat te ah kan rak dirṭi caah Zophei Baptist Association, Zophei District, UPC ti bantuk te hna kha um le miphun ah a base mi si loin geography vawleicung i pathui kan timi boundary in khin hmunkhat te ah rak ṭhumi kan si caah nihin ni ah hin mah te cu kan theihthiam hau. Dawtmi u le nau hna, khua feeling hi a um hrimhrim um ti hlah seh. Hlan ahcun mithi kan thih tikah a khua nih rawldanghnak kan tuah tawn. Mah hihi nan hruaitu hna nih kan duh ti lo. Mah ca cun EC meeting ah kan ceih i hi hnu pinlei thih lo kan tawn sual ahcun Khrihfabu nih rawldanghnak hi tuah cang seh kan ti caah nikum hrawng in khan kan thih lo sual tikah Khrihfabu pi nih rawldanghnak kha kan tuah. Phaisa zeizah a va dih zongah kan tuah lai. Ziah Phaikhua thih zong ah, Cawngthepa thih zong ah, Zephaipa thih zong ah, Zephainu thih zong ah, Vuangtupa Vuangtunu kan thih zong ah, aho kan thih zong ah hin hika hin Zophei Khrihfabu ZBC kan si cang i a ZBC hmanh hi nan thluak an chia tuk hlah u law Pathian miphun kan si ti hin ruat u law cucu a sunglawi cemmi si. Miphun vialte lakah Chin miphun, Taluk miphun, Kawl miphun, zei miphun zong nakin hin Pathian miphun hi ṭha deuh. Cucaah nihin hi kan Khrihfabu hi Pathian miphun kan si caah Paul nih zeicahdah Judah mi nan a ti, Gentile mi nan a ti e, mihrut si tian nan a ti, nu e pa e nan a ti, hihi a si ti lo, Khrih ah pumkhat kan si cang tiah a ti. Cucaah cun Efesa cakuat chungah cun a vun peh i pahnih hlei khuanak ah cun cucaah nannih Jentail mi hna ramdang mi le khual nan si ti lo. Pathian mi hna he cun lai khat te nan si cang i Pathian innchungkhar mi nan si cang. Bawipa min thangṭha ko seh. Dawtmi u le nau hna, nihin kanmah ZBC Khrihfabu hi Pathian innchungkhar kan si. Ingthong usi ho dah si? Cha chairman maw? Senior maw? A si lo, Jesuh Khrih si. Cucaah cun nihin ni ah hin innchungkhar timi kong kha Sa David nih kan hnulei mino Sunday ah a chim i a fiang ngaingai cang. Nan i cinken ko lai dah ka ti. Innchungkhar hi a mak tuk. Lai khat timi hi zeitindah a chuah? Laihri tannak timi in chuakmi si. Na laihri nai tannak khi Pathian nih na chuahnak, na semnak ah an pekmi hmun le hma si caah a biapi bikmi si. I cucaah cun kan chuahkehnak kan laihri tannak khua kan timi te hi Mirang nih native village ti an timi kan chuahkehnak hmunhma te hi a biapi tukmi a si i cucu kan tlaihchanmi si i cu kan chuahkehnak lai kan khua te ahcun kan lunglennak kan thinlung vialte umnak a si tiah Pu Ceu Hlun zong nih khan article rak ṭial balmi khan an hmuh lai. Cucaah dawtmi le nau hna, nihin hi khual pakhat hmanh kan um ti lo. Inntek lawngte, laikhat lawngte kan si. Cucaah Zophei Khrihfabu hi dissertation ka ṭial lio ah hin he te research ka tuah i kan Khrihfabu chungah hin a khua bakin hin khua 20 le khua thum kan um. Atu hi kan a chap deuh cang. Khua 20 le khua thum kan um i a va sunglawi tuk dah ka ti. Mah cu khua 20 le khua thum cu anih khua, kei khua, nang khua ti si loin Zophei Baptist Church ZBC timi chung te ah khan hmunkhat te ah kan um ṭi cang caah hin ka thinlung ah ummi cu hiti kan member vialte kan in hmuh tik hna ah hin anih khua anih khua tiin kan zoh ti hna lo. ZBC tiin kan zoh cang hna. Mah cucun nanmah zong nih ka zoh ve u. Phaikhuapa kan pastor nan ka ti ahcun a cheubang lawng si lai. Khrihfabu hrimhrim tling lo hi. Na Khrihfabu hrimhrim tling lo. Cucaah dawtmi u le nau hna, Khrihfabu a sullam hi kan pemh a si ahcun kan nun ahhin a tluang thluahmah lai. Kan pemh a herh ngaingai. Nihin hi Pathian miphun kan si. A cu lawng hmanh si lo, Pathian innchungkhar kan si i kan pa kan lu bik cu Jesuh Khrih si. Mi van ṭha tuk kan si. Cucu nihin chun ah hin chim ka vun duh ngaingai mi si. I cu Khrihfabu cu zeitindah a dam bik lai timi hi US ram chung i Khrihfabu ngan ngaingai simi Saddleback Khrihfabu a rak dirhtu Rick Warren nih hin The Purpose Driven Church timi cauk a ṭialmi chungah hin The Five Purposes of the Church Khrihfabu tinhmi phun nga timi a ṭial. Mah cu Pathian nih Khrihfabu a kan tinhpiakmi phun nga a um i mah phun nga te cu ningcang tein a kalpimi Khrihfabu cu a nungmi si i a dammi Khrihfabu si i Pathian sunparnak a langhtertu Khrihfabu si a ti. Cucaah a ngan a dammi Khrihfabu kan si khawhnak ding ah hin zeitindah a ti tiah cun mah tinhmi panga the five purposes timi cu the great statement timi Jesuh nih biathat a tuahmi pahnih um ti. Mah the great statement timi pahnih a tuahmi ahcun a pakhatnak cu the great commandment ti si ti. Mah cucu Matthai 22 chung 37 in tanglei kan hmuhmi khi si a ti. Cun a pahnihnak statement tuahmi cu the Great Commission ti si i the Great Commission timi cu Matthai dal 20 le dal 8 caang 19 in caang 20 kha si ti. Mah pahnih chungah cun tinhmi phun nga kha an um tiah Rick Warren nih chim. I cu a pakhatnak cu zeidah a si tiah cun Mipa pakhat nih Farasi pa nih ra riangmang i nawlbia phungbia chungah hin zeidah a ngan bik tiah a vun hal. Cu tikah Jesuh nih timi cu kan chimh lai. A ngan bikmi nawlbia pakhatnak cu Bawipa na Pathian kha na thinlung dihlak, na ruahnak dihlak, na thazaang dih umnak in na dawt lai ti hi a si ti. Cun cu tluk in a biapimi, a pahnihnak a biapimi nawlbia ngan kan timi cu na innpa kha nangmah naa dawt bantukin na dawt lai ti hi a si ti. Cun The Great Commission tiah timi cu va kal u law miphun vialte kha ka zultu ah va ser hna u. Cun Pa le Fapa le Thiang Thlarau min tipilnak va pe hna u law kan cawnpiakmi vialte hna hi an tuah khawh nakhnga an zulh khawh nakhnga va cawnpiak hna u ti kha si i mah chungah cun thil pathum an um ti. Pakhat cu go make disciple va kal u ka zultu va ser hna u. Mah cucu mission rianṭuannak thawngṭha bia karhzainak i rianṭuannak hi si ti. Kan Khrihfabu kan phung hram ah kan i tinhmi ah hin ZBC Khrihfabu cu Pathian thawngṭha karhzainak a hmaithlakmi si lai. Missional church mission rian a biapi bik chiami Khrihfabu si lai ti kha a pakhatnak kan chiah bakmi si. Cucaah dawtmi le nau hna, nihin ni ah hin a pathumnak Khrihfabu tinhmi cu mission rian ṭuannak bak si. A palinak ahcun tipilnak va pe hna u law tiah a ti caah khan mah tipilnak pek timi hi ti Jesuh Khrih kan zumh i ka khamhbawi le ka Pathian si tiah amah mithar kan sinak tette khannak sawsawh lawng in kan rak ruahmi kha a si lo ti. Jesuh Khrih i pumkhat kan sinak kan i hnimnak a langhtermi si caah Holy Communion timi Bawipa zanriah kan ti lengmangmi hi Mirang nih hin Holy Communion ti an auh. Communion timi cu pumkhat sinak cung i i komhnak cooperation hmunkhat te ah kan umṭinak le kan ṭhut kan dirṭinak pakhat kan sinak kha a langhtertu si i mah cucu hawikomhnak fellowship timi kha a si ti. A donghnak bik a panganak cu kan cawnpiakmi vialte hna kha an zulh khawh nakhnga va cawnpiak hna u ti si caah mah khakha discipleship timi a si i zultu sernak a si i cawnnak kha si ti. Disciple timi hi ti disciple timi zultu timi hi a hrampi a biafang cu cawngtu learner tinak a si ti. Cucaah Khrihfabu ah hin a pakhatnak ah Pathian dawt, mah le mah i dawt, mission rianṭuannak ah thihthih nunnun i pumpek, cun hawikomhnak ah i theihthiamnak hawikomhnak ah nun i pek. A panganak ah hin cawn a duhmi thinlung, cawnpiaknak tha a pemi Khrihfabu cawnnak ah tampi in aa tel i ka nun chung hi cawn caan a si, lifelong learning. Kan nun chung hi a cawngmi kan si ti lungput ngeih i cawn duhnak a ngeimi zumtu an umnak Khrihfabu hi a dammi Khrihfabu cun si. Pathian dawtnak kong he pehtlai in kan hnu zarh ah khan Pu Peng Nawl Mawi pa nih thawngṭha bia kan chimh le a tlangtarmi nih hin kan thinlung bak hin mei kah an kan kah. Jesuh hi a duh in maw na duh, a dawt in dah na dawt ti bak kha si cang. A vun hrifiah ciammam le ṭha taktak. Keimah hi ti Jesuh hi a duh bak in ka rak duh le kum tampi a duh in ka duh ti. Ka duh chung ah cun a nawl ka ngai kho lo ee ti. A thangṭhatnak ahcun ka hlawp a tlo. Thla ka va cam zong ah ka hlawp a tlo. Zeizei ka va tuah ahhin ka hlawp a tlo ngai. Asinatein inn ka va phak tikah nupi ka ngaithiam kho lo ti. Ka. Ka fale cungah ka lungsau kho lo ti. Hawikom cung zongah ka lungsau kho lo ti. Sihmanhsehlaw Jesuh a dawt in ka dawt hnu ahcun a nawl ngaihnak chungah a ka hruai i ka tling tinak si lo nihin tiang hi a nawl cawnnak ah a ka nunter ti. A ṭha taktak. Pakhat tahchunhnak lak rihmi cu minta min timi minthangmi hna hlasak thiam hei ti bantuk hna zong khi nan va duh ko hna lai ti sinain nan co hlei hna lo ti a theih zong an in thei hna lo ti Jesuh hi a duh lawng nan duh ahcun nan na co rih lo ti hoi a ṭha tuk mah kha sharing kan tuah hna hi moi pa thu ko hi Jesuh a duhmi lawng nan si biakinn lawng ah nan rat i a thangṭhat hla sak lio sak lio lawng ah nan hlawp hna tlo i Hallelujah hei au men men lawng ah khin nan hlawp hna tlo ahcun nan dawt hlan chung cu a nawl ngaih khan nan harh tuk lai caah Jesuh a mo a nupi nan si kho rih lo. Nan dawt tik lawngah Jesuh nupi nan si kho ti kha a kan cawnpiak i ṭha tuk tiah ka ruah. Dawtmi u le nau hna, Jesuh nih a chimmi a hmaan taktak. Johan thawngṭha dal 14 caang 15 chungah cun nan ka dawt ahcun ka nawlbia nan zulh lai ti. Nihin hi Jesuh hi kan dawt taktak lawngah hin a nawlbia kan zulh khawh lai. Na lungthin dihlak, na ruahnak dihlak, na nunnak dihlak in na dawt lawnglawng ah hin a nawl na ngaih khawh lai. Mah a nawl ngaih cu zeidah a si ti kha a fianter i Johan thawngṭha dal 33 cang 34 Johan thawngṭha dal 15 cang 12 nak ah cun Nawlbia thar kan pek hna, kei ka nawlbia cu hi a si. Keimah nih kan dawt hna bantuk te hin nannih pakhat le pakhat nan i daw lai ti si ko. Cucaah Jesuh nawl ngaih timi cu kanmah vialte pakhat le pakhat i dawt hi si ko. Pathian a daw taktakmi nih a nupi dawt lo khawh si lo. Pathian daw taktakmi nih a hawikom dawt lo khawh si lo. A ral cung hmanh ah dawtnak a ngei ti si. Cucaah dawtmi u le nau hna, nihin ah hin nupi he aa daw tuk lomi, u le nau he zong aa daw tuk lomi, hi member chungah dawtnak hna a um lo ahcun Jesuh hi kan mo, Jesuh hi kan nupi, Jesuh hi kan va a si kho rih lo ti kha Pu Peng Nawl nih a kan cawnpiakmi chungin thazaang kai lak ngaingai. Dawtmi u le nau hna, cucaah nihin hi nawl zulh timi cu kanmah kanmah i dawt hi si ko. Mah kanmah kanmah i dawt timi ah hin voi tampi cu kan ruah sual tawn i lei le dang hmanh aa seh ṭheo ti si caah nu le va zong hi kan i si tawn ko. Asinain kan i ngaihthiam ṭhan kha dawtnak a si. Kan ruahnak zong hi aa kalh liangluang ko. Meeting tik zong kan i al ko. Asinain a donghnak ah pakhat le pakhat kan i theihthiam ṭhan i pakhat le pakhat kan ruah thiam ṭhan hna khi dawtnak hna a rak si ko i mi palhnak i cinken loin kan i philhpiak hna khi dawtnak hna a rak si ko caah hin kan i dawt paoh ahcun i sik lo ding a si ti i kan i sik cangka in kan lo cang hell ah kan tla lai ti phun cun ruah ding si lo. Bawipa vel nih khan a kan thawh ṭhan lai caah kan a hrim ṭhan lai i ngaihthiamnak chungah a kan hruai tikah khan dawtnak tlam a tling ti khi thei u si law. U le nau hna, Pathian hi kan daw taktak maw? Khrih hi kan daw taktak maw? Kan dawt ahcun nawl kan zulh lai. A nawlbia cu kanmah kanmah i dawt hi si ko. A pathumnak ah nihin mission rianṭuan hi zeitindah na ruah? Mission Sunday poah ah hin pastor te nih kan in chimhmi hna cu kan dihlak te hi missionary kan si, we are missionary, we are evangelist ti kha si. Kan dihlak te hi missionary kan si, kan dihlak te evangelist kan si. Company i rian na va ṭuannak hmun ah evangelist na si, missionary na si. Hi arzuatnak kalmi hna zong nan pawngkam kha nan mission field a si. Mah tiang cun kan ruah a hau. Cucaah Emil Bruna nih hin Mei a kangh tik lawngah mei um bantukin Khrihfabu hi mission rian a ṭuan lawnglawng ah a nung ti bak cu. The church exists by mission as fire exists by burning ti. Cucaah nihin ni hi kan dihlak nih ruah hau. Kan dihlak nih ruah hau. Mission rian kan ṭuannak ah atu ah zali thawh an kan thawhter i na thinhung sual maw, na vuivai sual maw ti kha bia kan i hal hau. Lunglawm tein tho hmanh Jesuh kan missionary hmasa bik nih a nunnak pei a pek cu. Cu tluk a petu mission rianṭuantu missionary hmasa bik Jesuh nih nihin ni ah keimah kha na ka thlah bantukin annih zong ka thlah ve hna ti caah nihin mission rian kan ṭuannak ah ba sual lai ci. Biatak tein hi mission rian hi ka rian bak a si ti kan theih ahcun dam lo kho kan si lo. Khrihfabu hi a nung ko lai, dam ko lai ti kha chim ka duh i hawikomhnak zong hi a biapi tuk. Retreat kan timi te hna, cun picnic kan timi te hna, support day kan timi te hna zong khi hawikomhnak an si dih. Mah chung zong ah khin i tel ve khi a pawi ti phun in a ruat i sualnak lam ah ka kal sual lai ti phun in ruat hlah. Bawlung kan chuih, lente kan i celh i kan i hawikomhnak zong khi biapi ngaimi a si caah hawikomhnak tha a pemi Khrihfabu chung chungtel kan si hi kan damnak ah biapi tuk ti kha chim ka duh i a donghnak bik ahcun cawnnak a duhmi si usih ti kha si ko. Bible conference kan tuah i member 1860 kan si cang le mah chung ah ngakchia le nunau khi dam lo hei zuk hna usih law 500 600 he dam bakmi kan si le minung 50 60 lawng hna Bible cawnnak kan rat ahcun kan dam hme maw ti tluk si cang. Cawnnak a uarmi, cawnnak a dawimi kan si lo ahcun kan ṭhannak ding a fawi lo. Biakinn i kan i pumh te hna zong hi kan cawn a si. Kan cawn bak a si ko. Pathian bia kan cawn si, nun kan cawn si, sharing kan i tuahnak si. Cucaah biakinn pumh te hna a daithlangmi zong hi cawn a daithlangmi kan si sual lai. Cucaah nihin ni ah hin a dammi Khrihfabu kan si khawhnak ding ahcun Pathian hi kan lungthin dih umnak in kan dawt a herh. Kanmah kanmah hi kan i dawt a herh. Mission rianṭuannak hi kan i thihpi, kan i nunpi a herh lai. Hawikomhnak kan timi i pehtlaihnak pakhat le pakhat i hawikomhnak, i theihthiamnak hi kan rawl thaw bik a si hau lai i cun cawn a duhmi nun chung nun a cawng pengmi Jesuh Khrih nun a cawngmi Pathian bia a cawngmi zumtu kan si ahcun cu Khrihfabu cu dam lo khawh a si lo, ṭhawn lo khawh a si lo, Pathian sunparnak langhter lo khawh a si lo timi hi nihin chun ah sawm kan duhmi hna si. Bawipa nih thluachuahnak kan pek piak ko seh.